Ami para sabke salam janai ase. Moikhan ketia humabo lage aru ketia uthibo lage, etu karne ekta duita kotha rakhi dibo. Bhal lagile live te chalaile bhal ase. Bhal nalage, lagia nai koile ene chari diba. Nahunia nishina. To moikhan ajikali la bacha khan hi main ase etu kotha to. Ajikali bacha khan to lesson poribo, tuition jabo, school jabo, etu hi ase. Etu piche te aro rati te 9 baje mobile te time pass kuri kuri kena aro rat morning te deri uthibo. Deri uthibo, deri kam kuribo. To ena na thakibo lage moikhan. Moikhan para tak 9 tak humai jabo lage aro 5 tak uthi jabo lage. 5 piche te to uthia to moikhan au umar to sal to komti hoi hoi jai. Kiman jaldi uthibo, etu life lamba hobo. Life to khata nohobo. Moikhan deri huma hi life khata hoi jai. Aro example ene moikhan business hoile bi, kam bi, kiba bi kuri ase koile to jaldi uthia nai koile to margin to hoi jai. Matlab, alop down to hoi jai. Kam te hoile bi, kiba te ekta hoile bi, Ishwar kam te hoile bi, business karne hoile bi, alop to down hoi jai, deri uthia karne. Kun din jaldi uthe, etu din to kam to perfect thake, sham tak thik thake. Aro mahol bi ekdam pura din bhal jai. Apni ene 10 baje uthi kena pura din berabi, aro morning 5 baje uthi kena pura din berabi. Ene difference to ene jani jabo. Pharak to ki ase? Deri huma aro jaldi uthia to. Etu piche te ene 5 para loi kena 10 maje te huma to, etu to 100% hawa biya khan attack kuribo. Sapna biya ahibo. Etu time te usor te manu nai koile to kiba bi hobo pare, eku hobo pare. Etu action nai. Matlab ki hobo najane. Hoile bi ekta to biya sapna ki ki to ahibole ase, 100% ase. Tate attach manu nai koile, manu ekjon ba ekjon ase nai koile to. Enaka hakikat te bi bishi bhag yate enaka log kuri ase moi bi. Jaldi na uthibo, deri deri humabo, baba ma para to humai ase bhawna kuri kena chari kena thake. Last te aro uthabole ja to bimar hoi kena bi thaka, kunuba mori kena thaka, enaka bi bishi bar moi yate pai ase. Aro para tak 5 tak uthibi, kam thakibi na thakibi eku nohoi, 5 te uthi kena baba ma ke olop help kuribo, bagan laga kam sam kuribo, phul hoile bi etu khan sapha kuribo, ena kuri kena time pass kuri kiba ekta kuri thakile to moikhan laga himmat ekta under para ahi jai kam kuribole. Moikhan eku kora nai koile to himmat kot para ahibo? Kam kuribo lage himmat ahibole. To Ishwar para rati bana to khali humabole banaise. Aro din bana to kiman kam kuribole paribo etu karne banaise. To din te bi humabo, rati te bi humabo, ar kiman humabo? Humai humai kena hi jiban khatam kurile kam nai to. Aro phone te hoile bi bishi phone te time dia karne moikhan desh piche jai ase to. Phone te time nadiya, ajikali la nojawan khan kiman ase, sob phone sai sai kena pagla hoi ase. Ajikali chutu chutu bacha tak bi soku kiba hoi ase, etia picture hi mobile hi sai sai kena. To phone te bishi time nadibo lage. Ketiaba hunia time te bi important hunibo lage. Ene rajniti karne hunibo lage, etu piche Ishwar karne hunibo lage. Etu hi moikhan la jiban te to etu hi duita main ase. Rajniti biya hoile desh biya hobo, aro dhorom biya hoile moikhan pura jiban biya hobo. Etu duita to thik rakhibo lage. Aro jaldi uthibo lage, jaldi humabo lage. Etu moikhan jani kena rakhibi de. Aro etu video emani rakhi kena khatam kuri di ase. Hoi, yate kiba mistake hobo pare. Moi bi porha likha manu nohoi. Hoi, dimag te etu ena ena kuri kena by chance kiba ekta hoile bhal hobo pare, etu bhabna kuri na rakhi ase. Hoi, bhal thik ki ase, bachi kena nijer life te chalabi, kuntu biya ase, etu to ene chari di thakiba. Aro kiba biya dikhile, yate kotha mistake thakile to maaf kuri dibi, no? Salam.